thumei kan thau ni. Ai tuang cultural tuang norms ta kabiu mak kha. Kan thaumei katin na dung ni tuang ni. Sung di dung. Bodyguard nai. Asei Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta reymei khou chang thuan riu e. Kumna Passion Week tuang discussion hour hei kumna tatkeina bammei khou asei ni akai tuang chakhwang swmei pastor kathumh special finalist kumna guangna bam the. Asei tuang discussion hei thu kai topic hei kathumh swna khai pare. Christianity in Manipur, kumna kina Population of Christianity in Manipur khatni Growth of Christianity in Manipur. Kumna reymei khou kumna interview hei kumna question hei kahow mak khou introduce swlou rey o twna thaymei pou ta. Reymei khou Ravguangc ta thuan ku e. Heikumhmei tuang kaganv gaymei aniu taw Passion Week le twna kariang naina taw Chung and Chungs tuang committee nunc guay, teams nunc guay ruina langlouna bammei hei mpeyna thuan ku e. Kumna mi tuang kaniw tuang committee nunc, kaniw tuang group khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna bumei tiiloumei sw kaniw o twmei hei kumna ai ruina salou ni e. Heikumna azanc hei Kungrei Dangmei twna kau e. Aram luang kau, kailuang kharina lungc guangmei e. Mataw taw hei Duigay Pangzang, Suangbung Duigay Pangzang khou ni pastor swna kumna bam bam e. Kumna ta sponsor swmei aram Tarung Phuamling ruina sponsor swlouna taw hei tingkum charuk hei sei kum hei ram Tarungmei nunc le twna baanv gualouna Ravguangc tuang simrui tuang taanv hei taanc guangna bam tuang the. Kumna akaipui hei ni aram Khoupum Gaydim Zaengmei ni dai kauna kumna bammei tuang the. Kumna taw taw Suangbung khou kumna Duigay Pangzang khou pastor to ministry hei kumna thay mak se tang kana bam tuang the. Mi tei atuang introduce lou the. Next khou pou introduce lou khou. Gay the, reyliangmei khou kaipouc Ravguangc ta kanganv makna thuanc ku e. Kaneimei khou kairuangmei tuang Chung and Chungs tuang media cell ta ni kanganv makna thuanc ku the. Mi nunc ai ramh thaymei ramh mak ge, kummei cho tiki heikumhmei tuang opportunity tiiloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Kumna ai hei presently ai Sairem Baptist Church RBCC khou pastor kumna phungc bam e. Kumna azanc ruina David Maringmei, ai Mukti Khullen, Mukti Namdai khou rui the. Kumna Sairem Baptist Church khou ntaw ntaw hei ai pastor swna kumna phungna bam e. Introduce lou khang. Khrista zanc khou rui Chung and Chungs kai ta daina thuanc ku tuang the. Azanc ruina John Thaumei na kau e. Ai Chuangpun Baptist Church khou rui the. Kumna Ravguangc ruina nuhloumei lungc khou Namdulong Baptist Church mei guay rui na, Namdulongmei guay rui na taanv taanv cham khou kawlouna taw taw hei assistant pastor ai phungna bam tuang the. Hei lam sa lou kan the. Thuanc ku de pou. Kumna asei tuang topic hei kumna kathumh swna khai pary ni rey tap tapmei khou Christianity in Manipur samei hei kai aza heimei kathumh khou ruina tabui point of view nai pa samei tei pou ruina reymei khou sumna share swlou khang tuang. Gay the. Khang kaganv tiilou rey thena kum salou rey the. Heikumhmei tuang topic gaymei hei aniu tuang senior leaders nunc mpeyna nai, aniu tuang RBCC khou, namei den taw SBA khou bammei nunc, heikumhmei tuang tingkum ruh sui tam ruh ministry taanc guang lana, khumei ndaihmei, Ryanramei, neihlamei, azuh kadam ariuna bammei nunc, ministry khou experience naimei nunc guay ruina, guang dungclouna, kandihmei guay zaucna bammei viewers nunc guayna khang ni sapian rih dilou thu tu ga hak ni tuang e. Tiki kumna sei hei Ravguangc na ni ningmei twna khang thena ni. Kumna mi tuang kaganv gaymei hei aniu khang tiiloumei khang tei ni thuanc ku e. Kumna Chung and Chung ruina class sa kumna aniu ta sei tuang tingmik khang invite swloumei khang tei ni kaluai dana thuanc kumei tuang e. Heikumna aniu tuang kandih, aniu tuang Manipur kandih khou hei Ravguangc tuang gaychamv, Christian sw nuh khang Ravguangc rui kachang gaymei tiiloumei khang tei ni reymei khou thuanc kulou ni e. Zaeng zun taw hei aniu meic guayna rana aniu Manipur tuang Christian tuang history thu thay ngam bam tuang the. Kumna American Baptist Mission bangc khou William Pettigrew ruina kum 1894 daw gay khou ruina, kumna Ravguangc tuang gaychamv tei patna dincloumei lungc khou hei, kumna taw, sei nganvna guangmei lungc khou zauc e tu thei, tingkum hei, 161 daw hei kumna aniu Christianity sw guang the. Kumna sw guangmei lungc khou hei, tangc guanglou rey kamei aniu tuang senior leaders nunc guay, ministry khou ryanramei azuh khang lan tangc guang kamei nunc guayna ta ni kumna thuanc kulou ni e. Kaniw rui ryanrana khang talou bammei paan khou ruina sei hei aniu tuang Manipur khou hei, kumna Ravguangc ta thaymei nunc, jati hei zumei hei, kumna jati kaguay hei pass over sw ngam ma tw mak sini thu, kumna jati kaguayna hei Ravguangc ta thayloumei hei kumna nai lik nga bammei khang ta, aniu Manipur kandih khou Ravguangc ta thaymei jati kapwm mak khou naina bammei khang ta thuanc ku e twmei tuang ta bam hei na ai kumna dui dana salou ni, mi bang kei thu za nai rui ni salou ta kani. Oja ta point of view ni mi tuang topic khou tei salou khang. Christianity in Manipur samei tuang lam khou thay mak sini, kahiakna sini Ravguangc tuang lat hei tingkum padeih pungu, tingkum charuk chanei hei kum lan chamlou the. Kum gun pi lungc khou hei Manipur tuang Christianity in Manipur tuang lam khou ni kumna study katina kum swlou the. Baihbaihmei neighbouring country khou ni Christian hei akumhna guanglou kan bo twmei tuang lam ni katina kumna study swlou the. Heikumhmei lungc khou tei mei tuang idea katina Manipur khou Christian guangmei hei hamh ge tin taw taw tuang lwnlung hei akumh bam cho twmei ka katina ai kumna share swlou ni e. Manipur khou Christian guangmei twmei hei thayna bammei Reverend William Pettigrew kamei England khou ramei the. Kamei hei guangmei hei 1894 khou taw hei, sa gang bi ganv khou kamei ta sponsor swloumei AAM samei tuang mission akhat lung kaimeipu, Robert Arthington sameipu ling patloumeipu akhat nai. Mei ruina England khou lung kaimei billionaire akhat the. Kamei ruina Khrista zanc khang twna North East India khou hei lungcsimei tuang taw sa bam khou Aborigines samei tuang jati kummei lungcsi ryanramei nunc guay khang hei Ravguangc tuang lat hei dinclou ni e tw tina kalungning khou naimei ta ti hei taw William Pettigrew kaniw hei, kamei rui laalou lana India khou ndiu guanglou tuang the kaling sai tei. Aniu nunc tuang neighbouring state hei Mizoram, Manipur kaniw hei missionary akhatna AAV samei hei, Arthington Aborigines Mission samei tuang bangc khou ndiu guanglou tuang e. Tingkum akhatna khou Mizoram le Manipur khou hei missionary hei William Pettigrew kaniw hei guang chamlou e. 1894 khou ruina missionary kumna guangna Manipur khou taanv taanna bammei ganv khou hei ntaw sa gang e tei uza ni sa kan the. Tingkummei 100 above hian the ni. Heikumna population kaniw ni sa gang ganv khou mpeyna increase sw thau the. Kum cho ki details na aniu nunc tina thaylou gay khang, akumna William Pettigrew Manipur khou guangmei ganv khou kamei tabui tuang thiak khou kamei struggle sw kan bo. Kamei rui struggle swloumei tuang kathay tei ntaw hei aniu Manipurmei na akumhmei thiak sw rey tu bam bo twmei ta ai kalam katina kumna salou ni e. Kamei hei 1894 khou India khou guang the, Manipur khou guang the sa di khou. Guangmei ganv khou kamei hei mpeyna disturbance, mpeyna ryanra azuh ariulou kan e. Even in Manipur guangmei ganv khou kaling thu William Pettigrew guangmei hei taimei nunc guay khang twna thu, valley khou bammei nunc guay khang swmei gospel hei phungc guang tuang e kaling history ta zauc guangmei ganv khou. Heikumhmei cho ki mei tuang ganv khou Churachand Maharaja ruina, hamh ge tei baihbaihmei ruina kamei ta disturb sw pui zaeng ruina, valley khou bam nuh mak khe tw pui zaeng rui number one kamei Churachandpur biak kei e. Churachandpur biak kei dat pi ganv khou Churachandpurmei guay ni kamei ta Christianmei nunc ni ta ho accept sw ni taram khe, kakhang ram tiilou mak khe. Mei tang khou mou biak thangc gang na the. Mou biak tangc gang damei ganv khou hei kamei ta accept swlou mak khe. Kumna Ukhrul thangc tat lana kamei hei rampouc akhat ta ti hei kamei contact swlouna mei khou tei ruina Christian hei kumna biu thau tuang the. Kumna kamei hei Ukhrul khou taanv taanc thau rap ti pi ganv khou Ravguangc ruina nzianlouna samei ta the. Kamei rui gospel hei Ukhrulmei khou kumna share swlou the. Mi ding khou ta ti hei nchumhmei ta tei thay pat bi zaeng khou ruina gaanv ruh dou hei convert sw the. Pi tang khou gaanv sui dou hei convert swlou the. Women Society langna sina gaanv ruh nei ruh thumhmei convert swlou the. Kum tina mi ding tei baptize luna taw hei Ukhrul khou ne 1901 gei khou hei first Christian church twna taw hei Phungyo Baptist Church twmei church hei nai the. Hei ta Manipur khou swna thu Christian tuang church hei rey ni rey liangmei the. Ganvthau ni ganvthau liangmei the Ukhrul khou. Mi sw ki history tuang root zauc guangmei ganv khou Manipur khou taw hei Ukhrulmei nunc hei Tangkhulmei tuang zaat hei Christian first convert sw e na sa ke. Root zauc guangmei ganv khou thu ntaimei ganv khat ganv nei hei Christian convert sw bammei tini nai. Mei ta Porom Singh na ni sa ke. Mi tuang history ta kanei ta thu du hak pan the ni. Heikumna William Pettigrew ruina Ukhrul khou Christian phungc guang school hei ling thau the. Lungthaumei ganv khou tei na nunc guay ni school tuang education ti laa lana Christian hei mbu thau the. Mbu thau lana Manipur khou taw hei Christian sa gang e ta tingkum phay khatna tamruh rek dei hei 130, 40 something ni. Exact tu thay mak khe tiki kumna lungclou bam the. Twmei mei tuang kumna briefly kumna salou ni tuang the. Thuanc ku the, sei Passion Week khou heikumhmei tuang platform gaymei tilou bam khou dani thuanc ku e. Pastor Thuanrei khatni Pastor David kanei kage nai dai naimei tuang contribution hei ti chu ntilou kan the. Akhang supplements lou dak ni nai thuaymei tiki thu akhou naimei tuang views, Christian contribution hei kasei kum zauclou ni e. Christianity in Manipur twna sa pi ganv khou hei Christianmei guay ruina aniu tribalsmei guay khang ram ta Manipurmei guay khang tabui talou bo twmei ning se zauc kage nai pung e ning e ni. Christian guang pi ganv khou hei kaniw guangmei hei gaychamv, Jisu Khrista tuang gaychamv na dinclou mak ge na. Aniu khou hei they came along with education. Education ni phungc guang e na kaniw. Asei nganv zauc kai pi ganv khou hei Don Bosco na bammei ni, Little Flower School, Nimba Lovers na bammei guay hei hei Christianmei tuang e na. Hei kaniw hei rui ni phungc guang e. Society ta mpeyna tizay thauloumei tuang ta ni talou e. Hei na ram de kaniw hei in the field of medicine nang kha khou hospitals kummei ni ling thaulou e. Hei na ram mana kaniw aniu tribalsmei tuang superstitious belief guay ha kaniw na laganlou e na. Mpeyna aniu Christian ti guangloumei na ram manga hei ru khou society ta ni ti kalai daihmei kaniw talou e samei ta kum salou ni e. Kumna Christianity in Manipur twna sa pi ganv khou taw present context hei Christianmei guay hei hoi mpeyna gay de, Christian workers nunc guay ni sw suina sw bam de, ai sw suimei sa mak ge. Pi thu mi hei talou de ti thu aniu khang gay mbu bung e samei ta alungning khou tina naimei tei ni ai kum share swlou ni tuang di da. Christian hei zauc pi ganv khou hei ga ai atuang pastoral, ai pastoral ministry khou bam pi zaeng khou ruina atuang view khou sa ban de. Ganv akhat ta Christian laa pat khang samei hei mi hei easy swmei tuang taanv ram mak ge na ni. Why twmei question ni aniu nai nuh e pla de ni reason kasek zauc khou nei da. Reason hei kum zauc kai ni e. Aniu the first reason hei aniu khou negative attitude nai na Christianmei khou hei de. Negative attitude hei tabui tuang attitude cho twbi ganv khou hei aniu tuang Ravguangc le tiiloumei tuang kaipat, aniu tuang traditional, tradition hamh ta culture ning guay ti hei simei khou zaucloumei tuang ni attitude aniu khou nai. Mi khat hei aniu Christianmei guay tuang judgmental swmei tuang simei tuang khat le salou ni e. Aniu tuang lulat gaymei Ravguangc le tiilou e ni, puan gaymei tiilou e ni, aniu khou music tiilou e. Hei guay ti hei Christian guang khou ruina tabui sa ne, importance lam ngai kena Western ning guay tei important lana church khou phungc gutmei kummei, aniu society khou phungc gutmei kummei. Mi khat hei aniu hei kasek ning han da nga le tuang Ravguangc rui tiiloumei tuang culture ti revive sw dat kani kage nai pung e twna ning e. Kaneimei khou ruina unhealthy dialogue. Unhealthy dialogue twna samei tu Rey khou thu Christianmei, Hindumei, Muslimmei hei round table nai dialogue sw khwan e. Karam karam gay ta kumna phungc patna khwan e. Tiki thu, it is impossible. Taw taw tei ti possible ram mak khe na. Kalam thu khat le khat le zauczihmei zuk the thena ni. Kumna, kum tei ho dialogue hei everyday lifestyle khou dialogue swmei ta the. Nang Christianmei e, nang hei Ravguangc mei e tw ti thu. Hei zaeng khou rui na Christian hei asei hei, katumna tan sa ri ni, aniu hei grow hei ni, sw ngam mak tuang e, na kum kasei kumna tuang view de ni, tina kum salou nimei tuang e, thuanc ku the. Kumna, taw Christianity in Manipur tuang lam khou za kathumh rui na kumna gayna in detail swna kaba kaina kumna salou the kumna, taw oja rui na kahow na rui kuni na hei tuang question hei, kai Christian sa la kina denomination na padik nai na ni khai program na ni kumna statistic of Christianity in Manipur tuang lam khou oja tuang point of view ta sa viewers nunc khou lang share sw tho. Taw hei, kaling sai ta thu, Christian twmei hei akhatna de, aniu nunc rui na denomination rui na, tui sa cho, maansei rui kasiam tina ni, kaza kaza kum phungc pat bam tina de. Mi cho ki ai thu kaling sai ta Baptist the ni. Heikumna Baptist tuang khou rui kumna ni dai thau the. Heikumna, Christianity khou hei taw sa gam khou tingkum hei zu phungc guanglou the. Taw pioneers guay rui na Manipur khou kumna Christian hei phungc guang tingkum phay hianna phungc guanglou the. Kummei lungc khou taw hei, population hei ni, tui sa cho, Christianity hei katina, baihmei tuang kumna Hinduism sa pui ganv khou ni Hindumei kumna gay hak ram mak e. Taw second largest population tu Christian swna kumna bam the twna kumna aniu nunc lwmmei ta ai ni nai e. Kimei ha than thiak tei tuang ram mak e. First bam ni nuh e, second bam ni nuh e de ki ni. Ki second population, second largest population kummei tu bam nuh e twna salou ni pi tuang e. Taw hei Manipur khou guangmei ganv khou, kaling sai ta thu, reydung, William Pettigrew rui na first hei phungc guang, first missionary to Manipur hei. Kamei phungc guangmei hei denomination baih baih, hei katuang belief hei baih baihna lungc bam tu khang tu damclou tuang ram mak ge, phungc guanglou tuang ram mak ge. Kummei cho tiki, Jisu Khrista hei, kaloumeipu, theihmei khou rui ringcthau datmeipu e twmei hei katuang first gospel swna Manipur khou kumna phungc guanglou tuang e. Heikumna aniu nunc taw thu denomination hei kazat peyna nai the. Ganv khat tuang denomination tuang lam sai hei ha, heikummei media tu sa gay mak khe ni. Kummei cho ki denomination pat bammei hei kaling sai ta thu, tui sa cho, aniu khou hei, Ravguangc rui na mak ge tei phungc guang kamei nunc guay rui na denomination tuang lam khou khat si kadilou tuang ram mak ge. Kummei cho kakhang kakhang kumna bai tarap nimei ta rui na ni, kumna denomination hei kumna kalang kalang phungc guanglou tina khang e, twna kumna, laalou e. Ai sa ni khou rui the. Kumna, oja tei point of view sa, viewers na like share sa topic. Mi hei denominational differences naimei hei, kaling sa tu mi hei gaymei tuang tu ram mak khe. Baptist kanina Christian parey khou nai bam reymei ram e. Catholic rui na pat tuang de ni. Kaling sa tei tei pat mak khou sei hei Martin Luther rui na Protestant twna ni. Khou tu rui na kum mathang mathang pat katuang de. Aniu Christianmei kaguayna hei Jisu Khrista kum pan the twmei thu mak khe. Aniu rui na Bible sa kumna zeipumc zanpumc rui kahawmei twmei ni nai the. Reyliangmei khou sa pi ganv khou aniu tabui sa khang tha, tabui salou nei, kamei rui zeipumc zanpumc rui kahawmei twmei sa pi ganv khou hei, kapi sw nimei ni, leadership role la nimei khou rui nina kum pat khang e twna ning e. Kaneimei khou rui, kaneimei khou rui ai salou da nimei rui na, aniu khou maansei rui na guang dinclou pi ganv khou mi hei chumhmei di the twna laalou kan khou ta rui na kalai dat ngam mak tuang ni. Ai Baptist khou, Baptistmei rui na akhou guangna Baptist ram gay salou timei thu ai kalai dat ngam mak khe. Hei ti kummei na Presbyterianmei guay ni chumh the ding bam tuang the. Tiki thu aniu denominational differences naimei hei akhat le akhat ti hei si e, nang gay e, nang gaymei e twmei thu ai thu sa nang khe salou ni e. Nang Presbyterian khou, nang Baptist khou, ram ta nang Methodist khou bam di thu, we have the same Bible. Bible khatna ding e ni, we have same Jesus. Kum bi zaeng khou rui na bam chuyna bam thu, thukmei thu, ringh bam tuang lam tui. ringh bam tuang lam ta, salvation tuang lam ta nang sure sw tho, thay than tho. Hei tu rap di the. Ai khou tana Baptist guay mak nuhmei sa ta twna guang tang dan tu ram mak khe. Tiki thu gaymei khat Kuki Christian Church na sw bammei khat tu nai. Mi hei tabui sw bo tibi ganv khou kaniw restoration theology twna Doctor T Lungkim rui sw bam e. Kukimei kaguayna hei division ha gay lang khe. Aniu restore sw mak nuh mak khe tabui zaeng ruina Kuki Christian Church twmei zanc khou denominational difference guay ta khwam kaduai gangna denomination na khatna kabam kan ti thu Kukimei guay hei lung cham puni. Kummei ta thu kandih khou ni pumtan nai puni, ramh guayna taanv taanc cham gay puni twna heikumhmei tuang ni sw bam e. Kumna aniu ta sei nganv kumhmei sw bammei thay mak ge. Tiki thu atuang views ta chau sa kumna simei na khang ni ning nuh mak ge nimei hei ni. Pat kanmei tei tabui sw khou rui pat kan tuang cho twmei ta than ni salou ngam mak ge, kakhang kakhang gaymei phang tawmei ta theilayna pat kan tuang khang the na kumna ning e atuang view thu. Aniu Manipur state thiam liangmei state de. Kum cho tiki taw sa kumna mi tuang state khou hei Christian sw guangmei hei tingkum phat katam ruhna khat daw tang the. Taw Pettigrew ruina Christian introduce loumei tang. Kumlana mei lungc khou ruina taw Christian sw guangmei hei akhou atuang ram laalou khou sa tei thu taw hei aniu Manipur khou hei majority kiu thu, ntaw latest nung kiu thu thaymei ki taw tina aniu Google khou kummei zaumei ganv khou Hinduism ruina thu 41.4 something hei nai na ni percentage hei. Heikum da laki aniu Christian ruina second largest twmei khou hei taw 41.3 something nai. Kumna Islam khou ta bammei nunc ruina taw hei 8.9 something. Heikum da lana baihmei tuang na sa khou ta bammei hei 9.80 something nai na. Aniu tuang zaumei ganv khou tabui na taw tuang sei tuang kiu thu thay mak khe ki ni. 2011 khou ruina 25 tuang khou census the twna hyloumei tei zaumei ganv khou heikumna nai e. Heikummei lungc khou taw aniu 41.3 something Christian naimei lungc khou taw za nai rui sa kumna denomination peyna nai thena ni. Denomination peyna kiu tabui cho zauc kai mak kan thu taw thu kaipouc kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista na dina. Heikumna mi tuang mi lungc di zauc kai datmei ganv khou mi tuang Christian kaguayna tuang compare khou tu ruina lam thiam gu dana zaumei ganv akai Nruangmei tuang kan tei kai du tei akai Nruangmei tuang taw hei 80%, 100%, out of 100 khou 80% hei taw Christian hei twna nai thena ni. Kumna rui salou nimei kiu thu taw sa kumna za nai rui sa kumna ntaw hei daihmei ti kiu sa na nge Nruangmei tuang kan tei khou sa na ntaw hei 100 khou 80% kiu aniu Poubauhmei Jisu Khrista ti kiu laa kan ni tei thu Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei tuang teaching khat khat ta zauc kai zauc ku mak khang ni, agay agi mak khang na mei tanzian thayna lung khou ta bi mi tuang hylouna bammei Ravguangc tuang laa khang Bible laa khang tei piu sui ra kani ta aniu kai tuang zati tu khou ni lungning thiammei la thuli mai e. Katina zati lung khou na zay kailoumei tiki thu mi hei aniu siuna na meic guayna mei Ravguangc ta laalou ngam nuhmei tuang twna e twmei hei kummei ti thu aniu akai Ruangmei hei population kaguayna Christian sw ngam nuhmei tuang nai e. Heikumna ntaw hei aniu ntaw hei largest sw khang twmei hei sw ni sw bam nuh the tiki thu taw hei point khatna khou dina taw hei Hindumei rui na gay bammei hei mi guay hei aniu mission tuang taanv hei tanchuina taanv rap tu ni thu aniu Manipur ti hei kumna mission tuang taanv hei tanchuina taanvna kalummei le taanv gu ri di thu aniu Christian na convert sw pun de twmei hei meic lungning khou aniu lwm gaymei naimei tei ni kumna taw discussion de di thu za nai rui sa kamei tuang duan tei kumna supplement kumna tiilou pi tuang e the. Ta tuang de kumna taw thay nina bammei shan ruina kai growth of Christianity in Manipur ni kaluan thaumei stage khou bam nina mak ki tei thu akumhmei stage khou bam bo samei tei apou ruina reymei view kumna share swlou rey tu ni. Mi tuang luan khou sa dari thei taw hei aniu Christian tuang kaluan thaumei tuang luan khou samei ganv khou aniu RBCC lungc khou na sina mission tuang taanv hei aniu how e. Taw Cambodia khou thay mak ge, outside ministry na Nepal khou ra mak ge tei taw e, aniu Manipur tuang outside khou taanna bammei tuang ministry nunc guayna tuang reports le. Mi tuang aniu Manipur lungc khou kadai swna aniu zang khou lungc bammei nunc guayna tuang mi khou hei RBEF twna nai ni, Rongmei Valley Evangelistic Movement, Fellowship twna. Mei nunc guay rui na tanna bammei tuang progress le tu khou kabam bai khou tuang kan suang tu progress nzaengmei bam tu za. Samei thu tabui zaeng khou rui twmei ganv khou aniu khou hei taw sa kumna Ravguangc tuang gaychamv hei tingkum phay katam rou daw hei sw guang the. Sw guangmei khou hei taw sa kumna ministry tuang report, aniu population hei growth sw khang, mei tei progress hei gay thau khang twmei ganv khou aniu taw za rui na kala sa rey kamei tei kumna maansei ganv khat na lungning ti kalai lana convince sw khang twmei ni hei apeyna kung liangmei tuang na ni. Tam guayna bang khou hei khou rui na nthukmei swna ai mi hei lwm the twna bammei tuang stand khou na ramh kalaimei, school kalaimei, mei thei aniu pupouc tuang context khou kailou phung kalaimei tu ziu de ki ravchap rui kalaimei kung liangna. Hei kummei ki taw sa kumna mi hei taw population hei bai baihmei tuang context khou kan suang thu nzaengmei the twni sa bam twni kai mak khe. Ntaw ntaw rey khou tu aniu pupouc nunc guayna rui tan chuy dang guang kamei ganv khou tu katumc mani ku kane de ki ntaw mi khou 40 ku tang kamei tang hei ku tang ngam bammei tuang naina. Mei tuang population hei ni mi hei tabui sw khou rui so tu e tu aniu hei atuang view khou swna thu sw bammei Christian nunc guay Christian sw chuy hei khe nai e tei ba di the. The growth of Christianity in Manipur ni. Mi hei la denomination tuang matang khou ni za kanei rui ni kum salou the. Manipur khou denomination peyna nai e, katuang katuang denomination hei ne ruina evangelist, missionaries azuh ni ndu pat kan e. Ke aniu nunc ai thok ling sa the, Rongmei Naga Baptist Association khou rui the. Kumna atuang contact khou ta zauc gang pi ganv khou RBCC ruina mission and evangelist tuang taanv khou peyna lungh gutna taanv bam e. Tabui zaeng khou ruina RBCC ruina lungh gutnamei tuang taanv taanna bam tuang cho tei pi ganv khou kaling sai the thei, ganvthau nunc na mak ge tei ruina example sa pi ganv khou ai sai apple tu the. Mei tuang apple ta ai mahau thay the ni. Mei tuang apple tei ndei the. Ndeimei zaeng khou rui ai ni, o, mei apple hei ndei e nang ni tu zauc ti khang na. Ganvthau nunc guay ne mahau gay pui zaeng ruina evangelist khatni missionaries hei peyna ndu bam e. Kumna ai rui chakloumei lungc khou thu katumcmei nzaengmei thu thay mak khe. Tiki Manipur khou hei akai Ruangmei tuang lang khou na sa bam sina, hei hei growth samei hei ni kumna progressive tu peyna sw bam de twna ai kumna salou ni e. Hei kumna denomination tu thu kumna katuang katuang lang khou thu katuang strategy hei nai ngam puni the. Ke Ruangmei sw zaeng khou Ruangmei tuang context zauc gangmei ganv khou ni kumna evangelist khatni missionaries nduplou zaeng khou ruina Christianity tuang population hei kumna mbuna bam e. Mbuna kumna guang dat puni twmei ni lwm gay e. Hei ka, kumna ai kum salou ni pi tuang the. Kumna missionaries, evangelist twmei ni taanv taanv chuyna taanna bam e. Kalau za rui sa kumna religion change swmei twmei hei kaling sai thu peyna kung tu kungmei tuang taanv thu e. Hei kumna evangelist khatni missionaries rui taanv taanmei twmei hei ni kaling sai ta tha. Kaniw nunc ni ne kaimei ta experience swna bam khwan sina maansei ganv khat tei influence sw khang twmei hei kaganv asaekc ni la ni la puni de. Mi sut ki ai rui salou nimei twmei hei maansei ganv khat ta tina follow sw khou tu e ta thu. For example, ai ruina maansei ganv khat ta tina athei lay ta khou tu e ta thu, akhou ruina gaymei tuang example hei tiilou kage peyna nai. Akhou rui gaymei tuang example mak laki meic kai ram ta athei lay kaluai khou twmei thu peyna impossible sw puni. Heikumna zaucna bammei, taw chung in chung zaucna bam guay khou ai rui kadilou nimei thu, Christian hei gay e, ai ni Christian the. Christian swloumei pang khou rui peyna meic panty khou ni chuzaenghmei ni azuh nai guang e. Heikummei tuang experience ni nai. Ki ai rui kadilou nimei thu, aniu kandih khou chuzaenghmei nai khou tu e ta thu, nchumhmei ta aniu nunc phu kage nai e. Heikumna maansei ganv khat tei nang thei laymei sw kandiu tu e ta thu, aniu khou hei gaymei tuang example akhat sw ni nai e. Ravguangc ruina gospel aniu nunc khang tiilou the. Ntaw ganv hei gospel Ravguangc ruina Jisu Khrista rui heikumna theilou the. Mei tei ni gospel de hei. Tiki ai ruina salou nimei thu, nang tuang kheiliak lamchat, nang tuang lat salou swan, maansei ganv khat nang gospel sw laki, lwm nuhmei, tabui sa lay nzei nuhmei, gaymei tuang example tei maansei ganv khat kumna swlou e ta thu, o, mi nunc guay sw bammei hei gay ding e ni, mi nunc guay tuang doctrine, mi nunc guay tuang faith hei kum baihmei ding e ni twmei hei. Heikumna aniu nunc ta ni, aniu nunc thei ni lay nzeihmei hei nai pung e twna kum salou e, salou ni e. Heikumna aniu nunc khou rui example nai kan e ta thu, Aniu nunc tuang tabui cho Christianity hei nzaeng hei bam nuh e, katumc bam nuh e. Kummei cho ki aniu nunc lay nzei nuhmei nai ta thu, suai makna mei tuang state khou hei gayliangmei tuang religion ni sw pung e twmei hei abiak thang ruina kumna salou ni. Growth of Christianity ni atuang understanding khou swna thu Manipur khou hei Christian hei grow sw sui si bam de salou ni. Especially among the Meiteis. Taimei rak khou Christian convert swmei hei gay hak bam e twmei hei aniu MBC church guang ku pui ganv khou how e. Imphal Valley church daihmei bam khou bam pui ganv khou how e ni. Aniu khang suang taimei guay rana tarimei tei bu gut bam kumna how e. Hei kaniw adih tat seng khang cho twmei thu thay mak ge. Hei thu Christian sw ni the tang kangmei thu taimei guay rak khou tina how gay mak e twna ai kumna ning e. Kumna Christian grow sw khou tu ti thu ai rui ning pui ganv khou Christianmei guay ni kasek khou kalai khou ke nai puni ai kum ning e. Christianmei guay hei scholars guay rui sa e, mpeyna judgmental sw e na sa e. Aniu thu superior kawmeimei za re ni, baihmei ravchap tei, baihmei tuang faith tradition tei hei negative swna zauc rap tuang Christianmei guay hei de. Mi hei thu ni Christianmei guay hei ganv kai nai pung e ta ning e. Hei ti kumna Christian guang rey pui ganv khou superstitious beliefs ha ni ni, kummei khou ruina aniu hei gaymei azu guang dilouna laa thay mak tuang ni cho ni. Hei ti kumna pupouc tuang puan rey ganv ngam, ana pupouc tuang lu gaymei Ravguangc tiiloumei folk song azu ta ganv ngam, aniu tuang lam lu ganv ngam. Hei hei tabui tabui sw pi zaeng result tu because of our ignorance. Aniu kaba thay tang mak tuang. Tau thu mei tuang colonial mindset hei Britishmei guay rui patna aniu tei sw thu sw silou tuang ramhmei kaniw ni thay tang tu mak khwang de. Kaniw ruina aniu tuang gaymei ta how talou kanmei ta ni, tau thu restore sw tuang ge nai na si Christianmei lap khou nina. Hei kummei tuang nai rui thu tabui sw pi zaeng aniu differences nai nina. Aniu sei sabriak kabam nunc guay rui Christianmei guay rui na tat kida gay puni pla rui da ni, aniu rui now de kaniw rui now de twmei ta nai mak khang ni, katuang belief khou thu bai kani de, maansei bai lungning bai ta kumna bai kani de tiki thu Christianmei guay hei approach swmei tuang thiak hei tina positive swmei na ni, aniu ni katina tabui sa ni, tina lungning ha pamei nga ki sw ti thu, aniu khat le khat kakhou duang diang gaymei ta ni hian pung e twna ai kum ning e ni. Kaneimei khou ruina aniu hei kachaek le diamond na thu laazimei thu mak khe ni, ai liu ngam khou ruina ri ding the ni. So if we become gold and diamond, aniu hei kummei ta thu kandihmei guay rui lani ngam puni dina ni. Maybe Christianmei guay hei aniu kachaek sw ngam di mak cho, diamond sw ngam di mak cho ni. Maybe that could be the reason why many people are not interested to follow us ni. Kum pi zaeng khou ruina aniu hei hei kachaek sw khou, diamond sw khou, kumna kandihmei guay ruina guang kandiu, laa kandiu ni. Hei kummei ta sw khou twna kumna salou ni kum ti thu grow hei hianna ni sw pung e, Khrista hym hei buna tidai pung e samei tei atuang view di de, hei hei chum the tuang ramei, kumna khou nai e tuang de. Thuanc ku the. Na, question sana add swloumei, na, being a pastor ni, as a servant of God, na nam nam khou visit sw twna kumna approach sw tamei ganv khou hei, pastor khat swna as a leader ni stand sw ngammei ganv khou encourage, pumna rana kum encourage swmei tei akumna sw bo samei tei, oja khou ruina sa share swlou kum view ni. Okay, katina biblical swmei pen the, pastor khat swmei tuang ai pastor hei fresh di hei, experience nai hakmei pastor ram mak ge, bu khat kanei na di hei pastoral ministry gutmei. Tiki thu tabui thiak khou kandihmei guay ruina tei suk pat la pi ganv khou ni, kandihmei guay ruina alay pat pi ganv khou, tabui thiak khou arana ta encourage, namei ta motivate sw ni cho na sa ti thu, Jisu Khrista tuang kaziap Peter le thau sa temple khou lat padin bam ta James ta kanei lat, kanei preaching sw bammei ganv khou tei, kandihmei guay ruina samei zak lana alay pat pi ganv khou tei, kanei sa khwan nina, ai Jisu Khrista zanc khang, Jisu Khrista zanc khang ai zakmei phang tow the ni. Jisu Khrista zanc khang taloumei tei kumna kanei khang neihlamei mak khe tuina ni, kaniw theihmei nganv khaenglou kan ding e. Hei tei kumna kandihmei guay rui nang ta tei suk patlou ti thu, tei suk bammei hei ata kaloumeipu, ata guloumeipu ni, tingsaeng ringhmei tiiloumeipu Jisu Khrista zanc khang nai the, akhang swan nai de. Twmei lungning khou tw ruina, taanc ti mak di thu kandihmei guay rui ganlou the. Twmei loneliness, lonely swmei tuang lungning nai thu, taanc suak ngam plak e. Kum bi zaeng khou ruina, nang rana bam ni, meic gay khou bam ni, Ravguangc ruina aniu ti thaylou bammei twmei tuang lungning khou ta bammei tu thu ni, handat tuang makna kumna ministry hei ta gu ngam pung e samei tei, alungning khou tei kum nai. Hei ruina salou nimei thu, ai ni experience ta ram mak de. Ministry taw hei, pastoral ministry gunmei ganv khou hei, orphan tuang ministry ni talou e. Church planting ni, state baih baih tei ni kum talou e ni. Bihar khou nganv ai mata khat kumna bamlou e. Kumna sai dau the kum tw ruina, Sairam Baptist Church khou pastor sw khang kumna guang tuang the. Pastor swna Ravguangc tuang taanv taanv di ganv khou hei, mpeyna tui sa so, burden mei lungning khou katuak manseina sw pui zaeng khou ruina, as, tabui sw, tabui si sw ni twmei tuang meic rana ni self question azuh guang e. Heikumna lungning khou mpeyna ryanra kai di ganv khou kaling sai tu thu, mansei swmei hei kandih khou syandui hei kage mak ge, tu tuang ram mak ge, syandui ni kage nai de. Heikum ryanra gummei ganv khou, as, twmei hei question thu nai de, mak ge tuang ram mak ge. Kummei sw ki, mainly atuang focus hei, atuang church members nunc guay tei ni sa bam tuang the. Nangniw nunc hei sei hei taanv bammei hei, pastor ta zaucna taanv bam tuang ni, kum mak ge thei, syandui ta zaucna taanv bam tuang cho, mei tuang question ni ai atuang church khou than bammei hei. Pastor ta zaucna nang taanv taanv bam tuang khou e ta thu, or syan katina ta nang khang tiilou bammei tuang kadam tana nang lani taanv bam tuang khan e ta thu, khat si suaihiam nai na ram mak ge. Mei tuang question, mei tuang la the aram atuang church khou sa bammei hei. Kummei sw ki, taanv bammei hei Ravguangc khang ding e ni, ai sei ryanra bam sina, thundau kiu Ravguangc zauzian pang khou ruina, akhou ni Ravguangc tuang suaihiam guang bam nuh e. Ana khou nganvna suaimei Ravguangc tuang suaihiam thu nai puni. Ravguangc ta zaucna taanv ni tha, suaimei na, tui zauc cho, Ravguangc ta zaucna taanv ni na de twmei tuang church khou ni sa bam tuang. Kumna aniu nunc tuang khou ne, Ravguangc ta zauc gangpui ganv khou hei, burden hei phungc gay kaling sai ta. Taw hei ai Sairem khou bam the, Sairemmei tuang context hei tina salou ni. Sairem hei tingkum hei gaysi the Christian sw bammei hei. Heikumna tingkum hei 45 years tang the. Kadak kanhak gangmei tuang church thu di the. Kum guang rap tei pi ganv khou, sek thu, tui sa cho, mpeyna flexible swmei ta ni ariu tina ni. Church members akhat hei mpeyna active swna bam na nganv laki, dat tap tu kaimei ganv khou mpeyna lungning ryanra e. Kaling sa thu, kaniw nunc tuang panty ta kakhatlouna ni, as, backslide swmei sam khou thena, dum kakhatlouna mpeyna ryanra e. Kaniw ni church guang nangmei ni sek nai de kummei ganv khou, kummei sw ki kan khang ta kalumlouna, tabui tu bam sina mi hei, Ravguangc khang khang ai taanv talou nina ding e ni. Ravguangc ta zauc pi ganv khou hei, heikumna mei tuang burden hei ne, neihlana phungc ngam e. Heina ramna second point khou ai salou nimei hei, sei ai fresher swna Sairem khou guang the. Guangmei ganv khou ai first hei atuang field hei observe sw rey e. Atuang mansei hei tabui tuang mansei bo, kaneimei khou atuang field hei tabui tuang environment khou nai bam bo, mei tang kanei hei thu ai kanap tabui khang ai khat sini kai nung sa bam mak ge. Mei tuang observation thu ai tiilou e. Atuang members nunc hei akumhmei mansei cho, number one ni, ai bammei tuang field hei tabui tuang condition khou bam bo, mei ai mpeyna study sw e, observe ni ai sw the. Mi tang khou zauc bam rap khou atuang field le atuang members nunc guay ta ai conversation hei sw gut khu gut animei khang khou akhou thu experience hei tina raumei the kummei zaeng khou ruina, akhang mentor khat ai kage nai na, ai mentor kasiamhmei na, meic kai nunc ai khat si than daumei tuang church members nunc khou si ai sa mak ge mi la, mentor akhat ai silent secret mentor ai lou e na, mei daeng khou kaina ministry tuang experience ai share sw sw e si. Kamei ne kalumlou e, mpeyna katuang experience ta kakhou akhou mpeyna share swlou e. Heikumna burden hei arana phungc ngammei ganv khou tei Ravguangc khou ta sinlou lana, heikumna mei tuang senior tuang advice lana tat gut pi ganv khou hei, tui sa cho, mpeyna mei khang neihlamei ni nai, mei khang zu zumei ni nai. Heina mana first priority aniu nunc pastor swmei ho kaling sa tei, huayneymei hei aniu nunc tuang first priority de. Ravguangc tuang lat Bible hei pa lana huayneymei twmei hei aniu nunc tuang first priority the. Neih khat arana atuang experience hapui ganv khou, ai ni atuang quiet time hei nai gangmei mansei hei na ni, phuamlingmei nunc guay khang ai tina sini huayneylou ga rap tw pi ganv khou, Kaniw nunc tuang respond hei mpeyna slow sw na. Kaniw nunc rui, kaniw nunc khang hei mpeyna huayneylou pi ganv khou hei, good morning si sa chui mei, mei hei atuang experience ni na. Hello pastor, good morning si sa chui mei. Mei hei thow pang rui cho, Ravguangc tuang pumtan akhou ni kage nai na. Huayneymei twmei Ravguangc khou pumtan nei tuang hei na ni, aniu nunc tuang perspective khou tho. Ravguangc khou nei lana tuang ministry time gut pi ganv khou, heikummei tuang small small challenges sa khou ni, nam nam khou tuang challenges issue de hei tho. Heikumna titina nzang gaymei mei samei ta the, kumna bear sw gaymei mei samei ta the, kumna tuang experience de hei a. Ai thu kaling sai ta, church nunc ta deal sw nimei hei, aniu nunc tuang condition ta, aniu nunc khou mpeyna question than ta, aniu nunc tuang Bible class hei bu pumei staff nunc guay tei staff retreat, Bible class hei twna sai gang na mak khe, kummei zaeng staff retreat na siamlou na. Mei ganv khou staff guay ta kaw guang ai than nung na. Akhou rui kai lana luaimei phou hei, sai hei nang hei church deacon phung bam hei, Ravguangc rui nang ta kaw chakna nang church deacon phung bam tuang ni, or tabui ta kahow nang church deacon phung tuang, mei tuang hei question mei guay nu than ni na. Nthanlou guang kara kara ni katuang testimony ti na. Mei khou rui na ai step khat la tu tuang na, kummei ta thu sai hei Ravguangc rui nang ta kawlouna nang ta mei, nang mei tuang taanv hei nang ta tii taanv tuang the. Heikumna mei tuang taanv tana bammei hei, nang taw nang na nunc guay khou ni suaihiam nai puni. Kummei cho di ki nang syanduina ta zauc rana, nang tuang fame khatni popularity twna zaucna taanv ta ni ta thu, nang kaikhunc khou ni neihlamei nai ni rap mak ge, chuzaenghmei ni nai ni rap mak ge. Kummei cho ki Ravguangc ta zaucna taanv ta ni ta thu, nang khou chuzaenghmei ni nai puni de ta great bam tuang ni na ni. Kumna akhou swna sa gang ni ta, heikummei tuang issue guangmei ganv khou, heikummei tuang burden guangmei ganv khou, syandui syandan khou ni maansei sw zaeng khou rui na, pui sa cho kang de ni. Kummei cho ki Ravguangc ta zauc lana, katuang lat hei kathay lana, kalum lana, ai mei sei hei mei tuang bam bammei hei lifetime khang rap mak ge. Kummei cho ki bam bam nakmei khou thu ai talou ni, Ravguangc ai nang khang talou ni, twmei tuang lungning hei kumna taanna naina taanc gut pi ganv khou hei, mei khang pui sa cho zu zumei ni nai, neihlamei ni nai, maansei rui ni ni kumna pui sa cho welcome sw suiloumei ni nai. Mi hei tuang experience the, kumna ai kummei kum sa lana guaylou ni the, thungc ku the. Taw tuang round na luaimei de ni. Taw khat akai conclusion oina ni. Khat round khatna mei khang de atawmei zam point tei sa lana. Kumna pastor tuang ministry samei hei taw sa kumna zanei kumna aniu hei junior sin de. Ani ting sang na phungmei nunc ge. Tiki kumna mi hei pastor tuang ministry samei khou hei challenges mpeyna nai e twmei, pastor phungmei nunc guay ring thay the. Tiki mi hei ai rui na phungc nina, ai taw pastor sw bammei hei ai rui phungc nina phungc tuang mei na. Sa bammei ganv khou, mi hei taw kumna ningloumei thu ai rui na phungc ni twna phungc kumna, mei thei pastor kha phungc bammei phungc nina phungc kumna sw bammei tiki biblical tuang context zauc kei ta hei Ravguangc tuang plan ni na ni. Duration thu sakmei duimei thay mak ge tiki, tingkum khatna phungc bam pu, taanv khatna phungc bam pu, kaneina phungc bam pu, pastor tuang ministry tatmei hei Ravguangc tuang planning lungc khou, Ravguangc na tiiloumei lungc khou tatmei tuang e. Kumna mi lungc khou hei akumhna ryanramei, neihlamei khaeng na taanc khou tow twmei ganv khou, maansei zauc zaucna taanc e the thu, taanc sa ngam tuang khe. Ministry hei ni, pastor tuang ministry hei tabui cho tiki, mi khou mpeyna challenges nai e samei kiu, members phuamling mi khou hei colour khatna ram mak khe na, colour tang nai the. Mi ganv khou hei kasiam khang, counselling sw khang, or tabui sw khang mpeyna naimei hei kaniw khang rui taanc bam tuang e twna, katuang siamruai sw bam tuang e na, Bible khou ni samei kumna, maansei tuang siamruai sw bam tuang e na, ai taanc bammei thu ai taanc sa ngam la ni tuang. Tiki ai taancna bammei hei ryanra puni, neihla puni, mbamei ta, counselling sw bam puni, mei tei, ningtingmei tu sw bam puni, mi hei Ravguangc tuang siamruai e twmei hei alungning khou louna taanc e tu tha. Ryanramei challenges azuh ariu sini akhou pastor tuang ministry taanc taancna, nap tu mana nap khaeng na bam kiu, taancna bam sin neihla ngam puni. Tiki ai taancna bammei hei, ganv khat pu zauc zauc lana, ram mak ge thi, ganv khat kaikhunc lun swna zaucna taancna bam e tu thu atuang ministry hei la long lasting sw ngam tuang na. Tiki ryanramei ndaihmei khumei tei taanc bammei kaguay hei Ravguangc na nuhlou bammei lungc khou, ai katuang siamruai sw bam tuang e twna, taanmei tuang lungning tanai tu thu, Ravguangc na tiiloumei tuang period lungc tu thu ai taanc ngam puni twmei hei, mi hei, atuang lwm ni the. Bible khou ni kumna saloumei tuang the ni. Aniu maansei tuang simrui sw tuang e twna ning mana, Ravguangc tuang simrui sw tuang e twna nangniw tana twmei hei Ravguangc tuang latdanv ni the. Tei kum the. Kutingna, taw hei tuang discussion hei luisin nu khang ni, conclusion swna pou ruina akai tuang sei zaucna bammei viewers nunc guay khang, let salou nimei na kang kha kanei salou khang. Thuanc ku ding the, Chung in Chungs, khatni committee nunc guay, anchor ni thuanc ku the, question gay gaymei thanlou e, tiki thu dawmei kiu thu thay mak khe, tiki thu question thu gay hamh kasiamhlou ding the ni. Kumna, mei tuang, Chung in Chungs swna swlou bammei tuang, broadcast bammei ni. Hei zauc bammei kaguayna khou hei Passion Week tuang Khrista ruina guangc swna guloumei tuang khatni Khrista ruina zaat kaguayna khang thiammei, daihmei, mumei, baengmei kaguayna khang guang theiloumei tuang chuzaenghmei tei naimei sw kandiu tho twmei tei salouna khou hei ngalou ni the. Ai salou tuang gay the. Chung in Chung ni tingsaeng zaeng nai bammei sw kandiu. Mei hei mpeyna khang gay e. Aniu nunc hei kaling sai ta thu experience nunc rap mak ge. Kummei sw kaw louna, mi tuang platform aniu khang tiilouna bammei khang ta mpeyna thuanc ku the. Chung in Chung tuang ministry khatni Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw kandiu tho. Heikumna mei tuang Passion Week tuang greeting zauc bammei guay, kaikhunc nunc khang ai kumna salou ni e, nangniw nunc khou ni Ravguangc tuang suaihiam chuzaenghmei tiiloumei sw kandiu. Ravguangc ruina, Jisu Khrista ruina aniu nunc khang theilouna, kazei ruina aniu ta swan thanlouna, aniu ta bui biu nimei phaan Jisu Khrista khou biulou, aniu pi run, aniu pi khou thau pi run runmei phaan tei Jisu Khrista khou runlouna, aniu nunc tuang paap hei kamei swan thanloumei ta zauc bammei nunc kaguay khou ni chuzaenghmei Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu twna biak tuang ruina kumna salou ni pi tuang the. Gay the, luai kaimei le kariang naina ai lakang katena, sei zaucna bammei aniu Christian kaikhunc nunc, puipu nunc guayna khou lakang katena ai nangniw khou meic lungning khou tarimei naimei tei kariaklou nimei twmei kiu ni, lakang kha kanei salou ni e. Kumna, aniu ravchap baihmei rui ni de, aniu taw pu pou nunc tuang chap piuna bammei nunc guay rui ni de, ramh lam khat parap tu bu khou problem Christian na khat ruina suai rap twmei ganv khou ravningmei na khat sw lana twmei hei tu lat point swn sa e za ni. Tei khou mi hei tabui cho twmei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang teaching thu gay e twmei kandihmei guay thay ngammei ti tuang e da. Ravningmei na ruina thu gaymei ta ni ne twmei meic guayna ning e na. Kummei zaeng sei Christian puipu nunc guay, aniu nac nunc ta pressure swmei ganv khou hei, ntaw ramh lam guayna khou thu aniu swsuina bam e tiki ravchap luan khou tina sw suanmei na bam kummei nzianmei puipu nunc guay, aram ning lat bam ni thaymei tiki thu tiki puan piu puan rai luan khou, ramei ta lairik le chun chammei luan khou, san tat luan khou, lung luan khou aniu nang pou kumna, nang pulou kumna, na nang kai gaymei kumna, nang rum nang rian kumna sw o twmei hei aniu pressure ranna sa e tiki, ravchap tamei luan khou thu aniu nac nunc ti hei ravchap tamei luan khou nang pu kumna, nang pou kumna, nang sai kumna na aniu pinpoint swna sa ngai maansei hei rawmei e tabui zaeng khou cho twmei ganv khou aniu alauna khou na aniu panty tuang foundation sam kiu thu tabui cho twmei ganv khou aniu ravchap tamei dinc thu liangmei thu mei tei kum kan e tw tei thu, aniu nac nunc ti hei ravchap luan khou ni pressure swlou kan e tw tei thu, aniu kandih hei Khrista tuang ram gay tei mbuna lungclian pat khang kiu chiuna de twmei tei kumna saloumei tuang e. Gay the, mpeyna thuanc ku the, Chung in Chung tuang team nunc guayna ta kumna aniu zaucna bammei guay khatni pianmei lat salou tang ngam kha mak ge twmei aniu thay. Kum bam sini na aniu ta sei e invite swloumei khang thuanc ku e, kaniw tuang Chung in Chung kaikhunc khou ni Ravguangc tuang suaihiam gayna naina bammei sw kaniw o, zaucna bammei maansei kaguayna khou ni na sei Passion Week tuang suaihiammei mbuna suaihiam gayna laatowmei sw kaniw o twmei laka hei salouna luailou ni thuanc the. Gay the, kumna akai viewers nunc guay kumna asei akai tuang chakhwang swmei oja kathumh khou ruina padik beneficial swmei knowledge gain sw e twna kumna lwm gay e. Kumna akai tuang asei chakhwang swmei kathumh, akai tuang oja kathumh ni swna nianmei makna khatni tingsaengzaengna Ravguangc tuang taanv taanv ngammei ni khat khat sw ngam khang ni kumna Ravguangc kumna huayney e. Kumna kina asei aniu Chung in Chung team ruina kan apou nunc tuang kaganv tin kamei tei rey palou ruina kumna request swmei ganv khou kum nuhloumei khang tei ni peyna daina thuanc ku e. Kumna asei khang kumna discussion hei luai nuh khang kai oja ruina closing prayer tei kumna arou khang na thay. Guayna luailoumei tuang ravsuai swna suailou khou. Hymdaihmei aniu khang rui theiclouna ringcthau datmeipu, Poubauhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Sei hei Chung and Chung tuang ministry ruina kawlouna Passion Week tuang Christianity in Manipur, Population of Christianity in Manipur khatni The Growth of Christianity in Manipur tuang lam khou mata khana duinana kaphian cham khang nuhlouna aniu tuang duan discussion hour sei gayna luailou the. Salou kanmei latkaeng guay sa tuanmei nai puni kuaklou o. Kummei sw Ravguangc le, nang khou silou e. Salou kanmei tuang lat tei zaucna bammei kaguayna ruc khou ringhpouc nang nina inspire swlouna gay ding e twmei tei laalou padiu khang nang khou huayneymei tuang the. Chung and Chung tuang family, kaikhun, staff nunc khou ni Ravguangc nang tuang suaihiam tiilou o. Hymdaihmei nang hei aniu Pu Ravguangc e. Theihmei khou ringcthau datmeipu e. Aniu khang ryanraloumei Ravguangc kiu nang e. Aniu ryanra punimei phaan ringhpouc nang aniu khang ryanralou tuang the. Kanganvna thuanc ku e. Heikumna mei tuang chuzaenghmei Good Friday tuang neihla zaeng gaymei tei meic kathuicna khou naimei sw kandiu tho. Khrista Jisu zanc khou kalumna huayneymei tuang e. Amen. Amen. Na aniu tam makmei hu kai Chung and Chung bak thangc ruina ni, nzianmei kaipat samei ta the, as a token of love swna present khatna swloumei. Thank you, thank you. Thank you. Suaihiam gay nai sw de. Kumna mi guayna asei khang, asei zam discussion hour tu kumna ngalou the, athuan ni mi tuang gay kanmei Passion Week tuang lam khou topic tongan tonganmei baihbaihmei kumna phungna guang ranmei mi guayna khwan cham di kho. Thuan, thuan.